Krese dor di duna. Esei tabata e lès di ayera, ruman. Bo haña e palabra di Dios un kaminda. Kiko e ta pidi bo pa hasi kuné awor? Kompartié! Anto lo bo lo mira kresementu den bo bida kristian. Krese dor di duna, esei tabata e título di e lès di ayera. Awor risibí un kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora direktamente for di estudionan di Solucion TV i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bo na unda ku bo ta, rumannan. Nos ta riba un dia nobo, un dia pa nos bai presentá lèsnan nobo saká for di e buki Sera Amistad pa Dios, E Goso di Kompartí den Dios Su Mishon. Esei ta fin di e buki lès ku nos ta bai lesa. Pero promé ku nos drenta e buki lès, Bo sa bon bon ku nos no ta drenta den dje asina asina. Nos ta bai pidi e Spiritu Santu awor pa bai ku nos awor, kita tur estorbonan ku por tin den nos mente, asina nos por komprendé kiko ta papia ku nos for di e buki lès i hasi nos sabí i riku den su kosnan, pa na final di e lès, ora nos komprendé, nos sali eifó i kompartí e lès ku tur esnan ku ta den nesesidat. I nos ta pidi bo tambe, Tata, pa e mes rosea, pa no laga nos hasi nada ku abo lo no hasi. Laga tur lokual ku ta sali awor for di e studio aki ta kuadra ku e propósitonan ku bo tin kuné pa nos, Tata. Nos ta gradisí bo ku bo ta hasi esei pa nos. Den nòmber di Kristu Hesus. Amèn, amèn, aleluya! Esta un bendishon, un bendishon ku nos por kompartí e lèsnan ku bo. Awor, nos ta bai drenta den e lès di awe. E lès di awe su título ta Fieldat na Kristu Su Mandato. Awor, kon fieldat na Kristu Su Mandato? Kiko e lès ta bisa nos? Lealtat na Kristu ta rekerí un dedikashon pa hasi Su boluntat. Ta nesesario obedesé Su mandatonan. Komo resultado, e ta duna un kurason ku ta bati na ritmo ku su mes kurason pa salba esnan ku ta pèrdí. E ta duna prioridat na kosnan ku e ta konsiderá komo prioridat. O kiko e pasashinan aki ta bisa nos di e kurason di Dios? Anto kua ta su prioridat? Promé Timoteonan dos, tres i kuater i dos Pedronan tres, nuebe ta bisa, Esaki ta bon i apresiabel den bista di Dios nos Salbador, kende ta deseá pa tur hende wòrdu salbá i yega na konosementu di e bèrdat. Señor no ta tarda ku su promesanan manera algun tin esaki pa tardansa, ma e tin pasenshi pa ku boso i no kier pa ningun hende bai pèrdí, ma pa tur bini na repentimentu. Dios tin pashon pa salba hende. No tin nada mas importante p'e. Ta su sinsero deseo pa tur ta salbá i yega na konosementu di e bèrdat. Nos kaba di sey den Promé Timoteo dos kuater, E no ke pa ningun hende bai pèrdí, pero pa tur kombertí. Dos Pedro tres nuebe tambe nos kaba di sey e palabra griego ku ta usá pa boluntario den e pasashi aki ta boluomai, ku ta ekspresá e inklinashon di mente pa ke òf deseá. Despues den komentario bíbliko ta hasi opservashon di e palabra pero. E palabra griego pa pero ta alfa. Ta us'é akinan pa indiká e kontraste ku tin entre e mal interpretashon di Dios su naturalesa, es desir, ku e lo ta dispuesto pa algun peresé di e bèrdat ku e ta deseá pa tur bai salbá. Ke Kristu su mandato pa nos kada un partisipá den su mishon komo testigu di su amor, grasia i bèrdat ta un resultado di su deseo pa henter humanidat ta salbá. Echonan diesshete Djestres 47, i nos ta resa i nos ta bai kompar'é ku Isaías 49, seis, pa ken e pasashinan aki ta na prinsipio, i kon apòstel Pablo ta usa esaki. Dje e ta bisa, Pasobra asina Señor a ordená nos, Mi a pone bo komo un lus pa e paganonan, pa bo trese salbashon te na e finnan di e mundu. Isaías 49, 6 Awor esei ta e kontraste, i e ta bisa, No ta sufisiente ku bo ta mi sirbidó pa lanta e tribu di Jakòb i pa restorá esnan preservá di Israel. Lo mi hasi bo tambe un lus pa e nashonnan, pa mi salbashon por yega te na e finnan di tera. Tin biaha un profesia di Testament Bieu tin mas ku un aplikashon. Akinan apòstel Pablo ta tuma e profesia ku ta rekerí promé na Israel i profétikamente na e Mesias i apliká esaki na e iglesia di Testament Nobo, Isaías 41, 8 i 49, 6 i tambe Lukas 12, 32. E ta bisa, Asina Señor ta bisa, Na un tempu agradabel ami a kontestá bo, i den e dianan di salbashon mi a yuda bo. Lo mi warda bo i duna bo komo aliansa pa e pueblo, pa restorá e tera, pa hasi nan heredá e herensia desolá. I e ta bisa, No ta sufisiente ku bo ta mi sirbidó pa lanta e tribunan di Jakòb i pa restorá esnan preservá di Israel. Lo mi hasi bo tambe un lus pa e nashonnan, pa mi salbashon por yega te na e finnan di tera. No tene miedu, tou chikitu, pasobra a agradá boso Tata pa duna boso e Reino. Pa e iglesia, hende, pa e iglesia neglishá òf minimisá e mandatonan di Kristu ta pa faya den e propósito di su eksistensia i pèrdè su yamada profétiko na e mundu. Kua ta e peliger pa iglesia, asta den iglesianan lokal, si e enfoke asina tantu riba su mes parti paden ku e ta lubidá kua ta su propósito mes di eksistensia? Nos keda di focus ruman. Esei tabata e les di awe ruman. Danki danki di bachun. Danki ku nos por a studia e les huntu. Nos a komprondé awor e les di awe kiko ta nos mandato. Mateo 28, 19, Bai i sali afó. Sali afó i kompartí e les ku tur esnan ku ta den nesesidat. Esei mandato 28, P'esei bai i hasi tur e nashonnan disipel di mi. Nos ta kumpli kuné, rumannan. I ami a kaba kumpli esun di mi den Echonan 20, 26. P'esei Boise Edward Isidora ta inosente di e sanger di tur hende, ruman. Pero abo, si tin un kos ta stroba bo ku bo no por sali eifó, kompartí e lès ku otronan, simplemente mi ta pidi bo pa bo share, ruman. Oké. Awor mañana mañana, mañana nos ta sigui ku e mesun sheitu di tur dia. Mañana ta un otro dia ku un otro lès. Kada dia tin su lès. I e título di mañan ta Motivá dor di Amor. Keda di chun pa nos wak kiko e amor, kon bo ta wòrdu motivá dor di e amor. Oke, no a keda mi nada mas i nada ménos, ruman, di despedí for di bosnan awor. I te mañan ku Dios su poder.